Good morning, Bombo Prince. Good morning, suki mga marating atong programa din ng Bombo Radio Tacloban. Mo pa nga gaton nga tanan. Ayun. Sir, update na ako. Ano na mag-update hinin nga nakita nga patay? Ada may area ton uwak. May na mga suspect da? Apo ba, Bombo Prince, base din na natin pag-alin susunod din yan. No? So, nagawas ko din nga kung ano ni. Ito na ang gulong drug-related din nga insidente. So, may nagitagin susulsog nga tawo ano nga hadi nahuli nga POI. So yan na nagawas nga inagunito na itong suspect. So ang gawin pa natin na panini pangalapin din saktong ebidensya agod magmanigon ito natin sasalawad nga kaso against ini nga suspect Bombo Beans. Ayun. Okay. So klaro na sir nga drugs and drug related. Yes, Bombo Beans baga ko nini kaya amin baga nag-tritay before ato nga incident. So nagawas nga magabagan nagkaunsihan ni Bombo Beans. So dito maga nagtatahap iya nga ini nga ang biktima no nga di rin na nagtutuhay allegedly ano. So amin nga mga hulga na ginaalin susunod natin na Bombo Beans. Okay. So suspect nangalap na lang kita ng mga ebidensya nga magko-corroborate agod marigon ito natong kasong isasalawad ala kontra ito naton na suspect. Okay. Sir, pipira naton na inin person of interest din ni sir? Nakita o sa Bombo Beans no, pero gin kukwanta pa kay may mga asoy man nga may mga nagwas man nga dili natong pangalap ebidensya nga may kaupo din so in alin susunod ta pa ini kung anong kamatuo din pero so parya na nagawas iton nagatagin tretaya is usa so amito naton kung hino pan posible may kalambigi tini nga insidente. Bombo Beans. So an suspect sir is nakuha an iya identity dito sir an era value an era mensahe cellphone sir tama? Yes, Bombo Beans masige hapon din kuan istorya no iton statement. Iton niya naging kaupod. Ayun. Bombo Beans. An kaupod han awan iya 11 partner sir. Yes, Bombo Beans. Nga may hapon kita na kuan na kita dito mensahe Bombo Beans. Okay. So amit na natong gin ko corroborate pa. Ayun. Bombo Beans ko na nung kamatuo din nga kuan. Pero amo pa inin kwanta Bombo Beans nga ngala pa kita. In another nga mga ebidensya na posible makabulig or magpadigon iton kaso. Ayun. Bombo Beans kay kuan la asya lang kuan baga kuan pa diri pa ya ma-stand good. So amo ito natong ginahangyo pa itong mga relatives iton kasangkayan ito na biktima kung may posible pa nga mga relevant information paki-relay nila mo station agad makabulig ito na early solution ini nga kaso. Yun. Pero harane na baga harane maging case close na ni sir. Yes, Bombo Beans kay usa nga niton kwanta is negative na dili area. So nagawas nga amiton. Siring pa man is plight is guilt. So amiton naton bagagin tututukan niya. Pero nga person of interest sir taga Hilongos la or gawas? Yeah, Bombo Beans taga didila nagawas lot nga kilala niya. Ayun. Kilalagot niya. Sige, at least mga klaro. Police Major Ambrose Sir, damang salamat oras sa Bombo Radio. Mapay nga, good morning. Salamat sir ha. Thank you. Damang salamat Bombo Beans nga mo payagat yung tanan. Okay.